Organisme CPDR Deteli organiza membro sira husi município San Lorenzo Tolo Noreua atu haluação pacífica capital dele contra tribunal. E a quinta semana, né, estrutura Unisma CPDR Deteli organiza membro rihung ida atu sahat sianul rasing hitu si teritorio nasional hodi konsentra hamutu katu haluação pacífico ia capital dele hodi exigi órgão soberano hat Hanesan Presiden Republika, Tribunal Rekursu, Governo no Parlamento Nasional, atau Hatur Justisa nebe los ba povo ki ksira. Asaun Pasifiku nebe mak Unisma CPDR Deteli halone, tama konsidera desijau nebe Tribunal Foti bakazu rai iha ime tilaran la justo. Tamba povo teru semai hane, la koi ema sira pendado, da patria sira mai ukum fali ita. Libertasaun patria sucesu, mai ita karek liberta du povo. Mai fale a justiça ainda e a tribunal. Camarada Sira, povo só em energia, tambal e a família de ano, resistir e vencer, a reação não passará. Né, camarada Sira, carmetim irané. Né, bem, itacar, carmetim princípio. Na bele, povo será mai, em a tira, joga ela ao sal. Povo que tira nele a luz, tambal o sandaia, será tauba sala. Siania sala tambah osania serta balos. Horazan hirak nema kita mai halo asam. Asoru ema ser nebe dalos hasaitia. Usu wa presidente da republika nular komandante supremo. Nebe lei nebe malalos ila justo anula tia. Ita arema kamara sira. Anesa yaitu nebe dokumento hatete. Kata desijau rua nebe tribunal fosai. Liusi juiz kolektivu. Decisão é Câmara Sira, Itamaná. Tamba juiz coletivo, minha ação é los, tu ir lei. Tamba Sira mai, halo expressão direta, ba, caso, aimetilar. Factos, realidades, Sira nebe e aimetilar. E camaradas companheiros, tamba sama, Itamai, hamrik na fatihene. Tamba Câmara Sira, decisão nebe ikus, hola usi, juiz, juiza, zulmira. Baros, auxilia Dora Baros, camarada Sira. Nia Lahalo, inspeção, ba, factos nebe ia. E junta, e tenia camarada, e tenia companheiro Manelo Guzmão, cata, nia ela René, foi 2009, mas com ela René. Nia boa tira nebe, lalos, tio, camaradas companheiros. Ia parte seluk juiz administrador Tribunal Distrital Lili Afonso Carmona hateten desijang Tribunal Distrital Lili nian barai aimetilarang ne feitu no labele mudaona. Rai aimetilarang ne kazu ne be disidi tiona feitu tiona. Agora kazu ne ne laos kazu na hodu tiona. Agora tama proses civil lale antau nia ia proses rua. Processo declarativa ou processo execução. Agora, processo declarativo, minha decisão final tem uma. Ou recurso, apelação, recurso extraordinário. Fomos na amba, parte zero. Então, parte rua. Se processo declarativo tem uma. Então, realidade de processo executiva. Ação executiva. Então, ação executiva, né? Ida menanen ni hakare tamba ia buat rua se ida lakon ni kumpri voluntari integrai kan hotu ona lalai pes kon ni lakoi integra tau parte ida mana te halo asal eksekutiva ne tanem tribunal hen hen ne asal eksekutiva mike le agor ida ne mita hen lawas ida tuba tawa vale mina problema ne Sira continua isso. Significa que Sira lakoi kumpri voluntari. Antau ijo mana ne tengse hata masang eksekutif per tribunal resolve nya problema ne. Ah, laos lor fal tribunal ba halo diskursus pues hai fal problema dehan viola regra fali. Tuir planu ia sesta semana ne struktura Unisma CPDR Deteli sehato petisang ba presiden republika governo parlamento nasional lo tribunal recurso nune bele buka solusang ba kaju refere. Mai be bang hira laya solusang bakazu ne membro Unisma CPDR Deteli se kontinua hela na fatin ia sira ne akampamentu to desijang final.
Tu observa sa un GM ni membro unisma se PDR teli sirane mai husi munisipu San Jacinto Lono Raiwa nebe ida ida klorini hahan no lona ho di konsentra ho tu hai metilaran delta ho di hende si jang final husi tribunal. Ia komboi nebe mak membro unisma pro RD teli halo iha kapital kinta semana ne hetan siguran sa husi pentel munisipu dili Abraung Amaral GMN.